За Владислава всегда говорит тяжело. Скажу, что символично, что именно Владислав родился в день победы той Великой Отечественной войны, является символом победы нашей. Любой народ считается состоявшимся, когда обладает устойчивыми символами, непроходящими, величина которого в нашей истории будет только возрастать. Именно с этим связан сегодня день, в память о котором была названа площадь, улицы, школы, где любовь к этому человеку безмерна. Всё то наследие, что было завоёвано, его нужно и нужно суметь удержать. Строительство государства в мирное время тоже оказалось делом непростым, где нам нужно отказаться от местечковых интересов, от кумовства, не разъединяв на своих и чужих, поскольку мы маленький народ, где не имеем права исходить из того, что сказано. Вечная память Владиславу Григорьевичу, который положил здоровье на алтарь нашего Отечества. Вечная память ребятам, что сложили головы, что отложили свои жизни для того, чтобы жили мы все, чтобы жили вы. Спасибо. Ҿымҭроуп, ҭынчроуп Аԥсынра. Ацәқәырԥа наҿасуеит аҟәара. Аԥша хәыҭхәыҭуа акаҳәоит. Сишьхьыцқәакгьы саҳауоит. Сашәа рызкызааит сҩызцәа иҭахаз, ахьӡқәа аибашьра иналаӡ-иӡаз. Аамҭа иаламӡуа ҳгәаҵаҿ инхаз, ахьӡқәа ҳтәыла аиааира азызгаз. Ашьхарахь адыдбжьқәа галоит, урҭ хысбжьушәа исаҳалоит. Ианыруеит аибашьра хыԥша, хьыӡқәакгьы налаӡуеит аԥша. Ашәа рызкызааит сҩызцәа иҭахаз, ранацәа, Ҳаҭыр зқәу ажәлар, иахьа раԥхьатәи ҳпрезидент, ҳҳәынҭқарра ахада ду, аԥсаҭа шкәакәа, имшира згәазҭо абри ахәылԥазтәи аиқәшәара зҽалазырхәыз зегьы абзиара шәықәзаат, машәыр шәааигәара имааиаат. Ҳаиқәшәарақәа Аԥсны, ҳаизыӡырҩра, ҳаиԥыларақәа, аиааиреи аԥсҭазаара бзиа агәахәақәеи ирыдҳәалоу ала ҳаизыӡырҩуеит, ҳаиԥылоит шәҳәо Анцәа иҟаиҵаат, Анцәа ду имчала. Аԥсуаа ҳара ҳаԥсадгьыл аҿы ӷәӷәала агәаҟрақәа ҳхаагахьеит. Ҳабдуцәа, урҭ рабдуцәа, ҳара ианҳхаанхагьы. Аха алахьынҵа бзиа ҳамоуп, ҳаԥсадгьыл есқьынагь иаҭәеишьоит иныҟәызгара аҵеира. Ҳара ҳиааира ду ари 92-и 93-и риааира ду иҟалаз, иахагылаз 1945-тәи ашықәс иахьатәи амш маи 14 рзы ҳара ҳлахьынҵа бзиан ҳаизлаҳԥхьаӡо, убри ашықәс абри ауаҩ дани, ҳҳәынҭқарра азын умшьны уиит, аҳәынҭқарра ныҟәуго Анцәа уҟаиҵаат ҳәа иқәныҳәаз адуқәа ражәа шьҭыбжь Анцәа дуӡӡа иҟынӡа инаӡеит ҳәа иазысԥхьаӡоит. Иара убас ҳазшаз дагьҳаҭәеишьоит, ҳлахьынҵагьы бзиахоит. Идырреи, имч-илшареи аԥсуа гәаӷь изҭаз ихы дамеигӡакәа, аурыс аполитикцәагьы, ақырҭқәа Шеварднаӡе идгылоз убасҟантәи аамҭаз даара рыҽдырӷәӷәеит, аха рнапаҿы дырзамгеит иуаажәлар. Уара уахьыҟоу ҳаҟоуп, ушьҭахь ухьаԥшыр ҳара акы уахьаҳԥаауам ус рҳәан, аиааира ду ҳиргеит. Абри аиааира иаҳиргаз аԥсҭазаара ыҟанаҵ адунеи иақәлахаат, азҳара ҟалаат, иџьабаа иааԥсара, ажәлар пату ақәҳҵоит, ҳара Аԥсны жәлар ҳакәӡам, ари адунеи зегьы иадыруеит. 5 миллионки 100 000-ки ари еиԥш иҟоу аиааира адунеи аҿы џьаргьы иҟамлаӡац. Аԥсуа жәлар ҳахьыҟазаалак Аԥсны иқәынхогьы абри пату ақәҵаны иџьабаа, есқьынагь аныҟәгашьа ҳақәшәо, ҳаҭырла иныҟәааго Анцәа шәҟаиҵаат, Анцәа ҳҟаиҵаат. Азҳара рацәахо, аҿиара рацәахо, амашәыр ҟамло, ҳаԥсынра абри еиԥш ахақәиҭра ду зиҭаз, абри аныҟәгарада хьаа шәмоу, хьаа ҳмоу Анцәа иҟаиҵаат. Ҳара ҳзын ныхақәа роуп, ҳара ҳзын ҭоуба ду ҟаҳҵозар ихьӡ ҳәаны, абас еиԥш даҳзынхоит наунагӡа. Хашҭра иқәым, адунеи ахьынӡаҟоу, аԥсҭазаара ахьынӡаҟоу ари даҳхашҭуам. Есигыла иаҳагьы патула ихьӡи ижәлеи шьҭырхуа ихарҳауа Анцәа иҟаиҵаат. Шәаныӡырҩуа бзиала шәӡырҩаат, ари ажәлар иаҳзеиԥшу, ажәлар иҳагәҭылсыз ауаҩ ду иоуп, иахьа имшира азгәаҳҭоит, иааиуа ашықәс ҳаԥхьа уажәы ааныхын 30 шықәса анихыҵуа, иҵегь ирҭбааны, иаҳагьы еиҳаны, ажәларгьы ҳаиқәшәо, амашәыр ҟамло, игәахәаны ишьҭаҳхуа абри имшира изгәаҳҭо убас Анцәа иҟаиҵаат. Зқьышықәсала ажәлар иныҟәыжәгаат, иныҟәаагаат, иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, шәхаҵкы сцаат. Акыр иаԥсоу ҳауаажәлар, абзиара шәзыҟалааит. Ԥсҿыхган, ԥааимбарҵас Анцәа ду иҳзааишьҭыз, ҳхақәиҭратә гәашәқәа аазыртыз иоуп Владислав Григори-иԥа. Ажәлар рдоуҳа иахылҵыз ԥсра иқәӡам. Абри аибашьра анцоз иҭахаз зегьы ахәыҷы инаркны аду иҟынӡа ирызкуп, абри ажәеинраала сышәзаԥхьар сҭахуп. Ҳара Анцәа иҿаԥхьа гәнаҳа ҳамуит, дакырҭоуп иҳақәлаз, ҳитҟәарцаз, ҳхәыҷқәаҵәҟьа дырмеигӡеит, рыԥсы шҭаз иблит, ҳҭоурых ихәаҽырц, бызшәадагь ҳанхарцаз, иаадыруеит агәаӷ, агәаӷ шырҵысуа, ауаҩы уи дарлашәыр шалшо, ҳарҭ ҳреиуам ахацәа зхы лазырҟәуа, ҳаԥсуазаргьы наҳагӡароуп иаҳуалԥшьоу. Аиашаз ҳақәԥоит, жәлары зегь ҳарбоит, ҳфырхаҵара аҿаԥхьа ихырхәоит. Амца мчыдоуп, иныҵаба ицоит. Ҳарҭ Анцәа иҿаԥхьа гәнаҳа ҳамуит, хьӡи-ԥшеи ҳаманы ҳааиуеит. Ҳабдуцәа рыԥсалбха адоуҳа мч ҳамҟьашьит, аҳаҳаира афырхацәа ҳаиааиуеит. Аизара изызку зегьы ижәдыруеит Владислав Григори-иԥа Арӡынба иира мшы. Аԥсуаа убыс рҳәоит, аҵеи даниуо ҳазшаз илахьынҵа иццаны дишоит ҳәа. Анцәа дуӡӡа аӡәы илахьынҵа иццаны даниша, амилаҭ рызегьы рԥеиԥшгьы ԥхьаҟа иҟало идыруазар акәхап. Убри ала убас иӡбеит, идыруан нас ҳаԥсуа жәлар даара иуадаҩу, ишәарҭоу аус дуӡӡа ҳаԥхьа ишышьҭаз, иӡбеит абри аамҭа азыҳәан аԥсуа жәлар рыԥсадгьылгьы рыуаажәларгьы реиқәырхара азыҳәаны дышшатәыз ауаҩы аҟәышра, убри аамҭа азыҳәаны аҟәышра дуӡӡа змоу, афырхаҵара злоу, зыуаажәларгьы зыԥсадгьылгьы ахәи-ԥси реиԥш бзиа ибаны имҩаԥызго, арыцҳара дуӡӡа ирԥеиԥшыз иалызго ауаҩы. Убри иакәны, иахьатәи амш аҽны, 69 шықәса рашьҭахь даҳзишоит Владислав Григори-иԥа Арӡынба. Ара сара зегьы ижәдыруоуп, мыцхәы салалаӡом, Владислав Григори-иԥа аус ахьиуаз, аҵара дзылгаз, аамҭа цәгьаны ҳзааигәа ианалага, дыздыруаз аԥсуаа идыргалеит иԥсныҟа, иԥсадгьыл ашҟа дгьежьны, иҟәышра, ихшыҩ, игәымшәара рызегь иԥсадгьыл иацырхәрааны ауадаҩра иҭагылоу ԥхьаҟа агара азыҳәаны. Дагьалырхуеит 1952 шықәса азоуп, сыԥсӡамзар, председатель Президиум Верховного Совета ҳәа иҟаз, иахьатәи аамҭала уи аҭыԥи апрезидент иҭыԥи еиҩысуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Убригьы инақәыршәаны ижәдыруеит, алахәымга иабџьар ҭыганы ажәлар, аԥсуаа рыԥсадгьылгьы рымсхп, рбызшәагьы рҿысхп ҳәа тәысгьы ҟасҵап ҳәа ихы иақәкны данҳақәла. Ари аамҭа ауадаҩра дуӡӡа иамаз, иара иаҟара ҟәышлара иӷәӷәадаз идыруан зегьы аҵакыс иамаз. Ари ус иаанукылоз усӡамызт азыҳәаны, бџьаркны уԥсадгьыли убызшәеи еиқәумырхар, уԥсадгьыл ԥсыхәа замамыз идырын, аха иуаажәлар дырмазҵааӡакәаны иҟаимҵаӡеит, иуаажәлар ааидикылан, ивагылаз иҩызцәеи иареи иҟаз аҭагылазаашьа иреиҳәеит, ԥсыкгьы иамоу арҭ ҳаҽраҳҭар, ҳбызшәагьы ҳауаажәларгьы ыӡоуп, абџьар кны ҳаҿамгылар ԥсыхәа ҳамам аниҳәа, аԥсуа жәлар аҿа аҷкәынцәа зегьы ҳаԥсадгьыл ҳақәҳҵоит, амала аԥхьагылара ҳзууроуп, иаҳзур ҳаувагылоит рҳәан, идыркылаз аус, иҟәышрала даара ишыхьанҭаз аус, џьауаԥшьгьы изышьҭымхуаз аӷьыра, ачҳара, акырӡа аус ӷәӷәа Иамаз идыруан, аха иԥсадгьыл, иуаажәлар игәык-ԥсыкала иибоз мап ацәымкӡакәа напхгара мҩаԥигеит. Ари зегьы ахҭыс шәа ижәдыруеит, мыцхәы салар сҭахӡам, аха ак сымҳәаргьы ауӡом. Амацәаз ахы дҭацаланы, ауадаҩрақәа иҟаз жәдыруеит. Қырҭтәыла усҟан Москва, Ельцин, егьа избзианы иҟаз амацәаз ахы дҭацаланы, ҳара иаҳҭаху амҩа дықәҳҵоит ҳәа ирзеиӷьыз ала иаҿагылт, зегьы ҟарҵеит, аха иара ихьаҵра зқәымыз, иуаажәлари иԥсадгьыли дрызхәыцны, ихшыҩ ӷәӷәа имаз аҟәышрала идимырҟаҵеит ргәы иҭаз, иара имҩа иаша дызқәыз наигӡеит, аиааира, иԥсадгьылгьы иуаажәларгьы ахақәиҭра аиааира иргеит. Иахьа шьоукы убас ҳгәы иаанагоит, ари имацара иҟаиҵама ҳәагьы аҳәарақәагьы анҳамоу ыҟоуп, аха ивагылазгьы шыҟаз аадыруеит. Уигьы инашьҭагыланы иаадыруеит. Амилаҭ иагьа иӷәӷәазаргьы, имаҷзаргьы, аиааира анырго, аҟәышра змоу, ауаҩра, анамыс, зыԥсадгьыли зыуаажәлари гәык-ԥсыкала бзиа избо, хьаҵра зқәым афырхаҵа, изықәгәыӷуа, изҿыԥшуа аԥхьагылас данреиулакгьы, ажәлар ирылымшогьы рылдыршоит. Абасала, иагьа уадаҩра иҟаз, ахлымӡаахқәа иҟаз зегьы жәдыруеит, Лаҭатәи атрагедиада иуҭаху знык-ҩынтәымкәан ажәылақәа иҟалаз қәҿиарақәа ианаанхагьы угәы еиҭаԥар ҟаларын, аха иара агәеицакра ҟамҵаӡакәаны ивагылаз ихәаԥшуаз рызегьы ргәы ианихәаԥшлакгьы ирылымшозгьы ирылшо, гәеиҵасрак ҟамҵаӡакәаны, аӡәы имырбаӡакәаны, рызегьы игәаҵанӡа инаганы, абарҭ рызегьы изылшаны иныҟәызгаз иахьатәи ҳхақәиҭра иҳамоу аиааира иара ибзоуроуп ҳәа зегь рыла сгәы иаанагоит. Иахьа убас амҩа ҳазниҵаз аиаша иԥсадгьыл ԥхьаҟагара азыҳәаны ҳануп, аха хәыҷык агхақәа анҳауа ыҟоуп, иҳауагьы абарҭ агхақәа зны-зынла ҳамхәыцӡакәаны, абри ахәыҷык иреиҳаны идыжьланы ахара убрахь инеиганы ацәажәарақәа шҳамоу агәра шәсыргоит. Сара убри даараӡа иԥхашьароуп, ҳазшаз иҿынтәгьы ииашаӡам. Владислав Григори-иԥа иуаажәлар иԥсадгьыл игәык-ԥсыкала ишиҭахыз, фырхаҵала дшазныҟәаз, убри аҩызцәа иныҟәызго, иахьагьы уаҵәгьы иҳазгыло ҳаԥсадгьыл ахагылара аныҟәгара убас инарыгӡаратәы гәамч, алшара, ахшыҩ Анцәа иҟаиҵааит. Ҳарҭ аԥсуаа убыс ҳҳәоит, шәышықәсала зныкоуп даниуа ари аҩыза ауаҩы ҳәа. Ааи, ииашоуп, шәышықәсалагьы зны диуазар ҟалап, аха ҳарҭ аԥсуаа хәыҷык лассы-лассы шәышықәса мгаӡакәаны иҩызцәа, ҵеицәа ҳаԥсынтәа иазгылар, иҵегьы ԥхьаҟа ҳцоит. Абарҭ рызегьы иахьа дҳамазар, арҭ ҳауаажәларгьы иахьа зегьы амҩа бзиа, аиаша, ԥхьаҟацара, иҵегьы азҳарақәа, абзиарақәа ҳацны иҟазаауан, аха ҳазшаз дахьынӡаҭәашьаз дҳаҭәеишьеит. Ари ауадаҩрақәа дыздагылаз рызегьы иара иаҟара абри еизакны згәы иасыз дыҟоуп ҳәа сыҟаӡам, избанзар, иҭахоз аҷкәынцәа рысиааира иаԥхьа аӡәгьы иҿы инаргаӡомызт. Аишьцәа гәакьацәа реиԥш абарҭ рызегьы игәаҵәа аҵанӡа инаркны, аӡәы имырбаӡакәан абри ахьанҭыра ичҳаз рызегьы ишыжәдыруа ачымазарагьы изаанагеит. Инеиқәнагаз ианаамҭаз даҳацәцеит, аха иара аԥсуа гәеисыбжьы Аԥсынра иахьынӡақәыҩуа аԥсуаа рҿы хашҭра иқәым ҳәа сгәы иаанагоит. Ари аныҳәа аԥсуа дахьынӡаҟоу есышықәса Владислав Григори-иԥа имшира есышықәса иныҳәа дуны аԥсуаа ҳзын ишымҩаԥыгахо агәра ганы сыҟоуп. Иҟалааит убас, шықәсыла есышықәса ҳанеиқәшәо, иахьа хәыҷык ауадаҩрақәа ҳамоу, наҟ инкажьны ҳаизхәыцны, ҳаԥсадгьыл ҳазхәыцны, Владислав Григори-иԥа ҳаизхәыцны, ҳаӡәыкны ҳусқәа рызегьы иманшәаланы ишԥанамо ҳәа абас еибаҳҳәо ҳазшаз иҟаиҵаат, абзиара Анцәа ишәиҭаат, саҭамзаат, бзиала шәеиқәшәалаат. Мамзышьха, Мамзышьха, Багәара ҳдоуҳа, дәықәла ҳҵеиԥыха, уа уҵаха. Аиааира, аиааира, ишьҭыххатәира, Аԥсны ахақәиҭра шәацәыхәхәа. Ашьха, ахыҵа, ахыҵа зегьы, ацҳақәа хыркәша, Уа ухьӡ ахыхуп, уҳәынҷоуп аинрал, Гьечба ацәырҵит, имырӡит уи ибал. Аиааира, аиааира, ишьҭыххатәира, Аԥсны ахақәиҭра шәацәыхәхәа. Ашьха, ахыҵа, ахыҵа зегьы, ацҳақәа хыркәша, Мамзышьха, Мамзышьха, Багәара ҳдоуҳа, дәықәла ҳҵеиԥыха, уа уҵаха. Аиааира, аиааира, ишьҭышәха ҳбираҟ, Аԥсны ахақәиҭра шәазықәԥа наҟ-наҟ. Ҳашьцәа анхыҵа, ахыҵа зегьы, ацҳақәа хыркәша, аиааира, аиааира, ишьҭышәха ҳбираҟ, Аԥсны ахақәиҭра шәазықәԥа наҟ-наҟ. Ҳашьцәа анхыҵа, ахыҵа зегьы, ацҳақәа хыркәша, Аԥсны аҭеицәа. Ажәлар, Владислав Григори-иԥа даниз амшала, иахьа еиқәшәаз, араҟагь, Аҟәагь, Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо ақалақьқәа рҿы, ақыҭақәа рҿы, есқьынагьы игәалашәара ҳгәаҵаҿы ишыҟоу агәра згоит. Абри игәалашәара иақәгәырӷьо шәызынтәыкгьы Анцәа дышәхылаԥшаат. Сара изааигәаз аӡәы ҩызак иаҳасабала идуӡӡаны иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Абраҟа Гәдоуҭа ақалақь аҿы абри аиқәшәара шьахә ахьаашәҵаз, ҵыԥхгьы уажәааны абра ҳаҟан. Владислав ҳаԥсҿыхга, Владислав ҳаԥхьагылаҩ. Шәышықәса рахь аӡә диуеит, абас иҟоу ахаҵарԥыс, аха шәышықәса рахьгьы ианимиуа ыҟоуп. Владислав идтәаланы ацәажәара, Владислав идтәаланы азыӡырҩра, акыр иаԥсан. Егьа ҽа хәыцрак умазаргьы, иара ихәыцраҵәҟьа уи еиго, иҿыбызшәа хаан, иҟазшьа ссирын, ҵарауаҩ дуӡӡан, политик дуӡӡан. Иҟалааит аԥхьаҟа ирацәаны аҵеира, аха иахьа уажәраанӡа иара еиҳау ҵаралагьы аҳәынҭқарра анапхгаҩыс даҳмоуӡац. Хьаас иҳамоу убри ауп, ашықәс рацәа изнымҵит. Владислав Григори-иԥа Очамчыра ақыҭақәа, Быжьбааба ақыҭа ибылны иҟаз, даҭааит аибашьра ашьҭахь. 1994 шықәса рзы, июн азыҳәаны, дакәшаны игәеиҭеит ақыҭақәа иахьабалак ихыԥсааны иҟаз, ибылны аццышә илатәаз ауааԥсыра. Нас ашьыбжьышьҭахь аиқәшәара ҟаҳҵеит Баслахә ақыҭан анхаҩ бзиа Нури Адлеиба иҩнаҭаҿы. Ачаи ҿызхуаз аҳәсақәа Владислав дшаауаз анраҳа, ачаи ҿыхны иаҟәыҵны иааины амҩаду аҿы иԥшын. Владислав иааигәа иааины игыланы ихәаԥшра, иҿацәажәара ԥсҭазаарак ирзаҩызаны ирыԥхьаӡон. Машьынала ҳаицны ҳанааидгыла, амашьына аанукылоуп, иҳәан. Амашьына аныҟәцаҩ амашьына анааникыла, 15-ҩык, 20-ҩык раҟара ачаи ҿызхуаз аҳәсақәа, нан, уаҳҟьашьыр ҳәа ҳшәоит, аха угәыдаҳкылар ҳҭахуп ҳәа иарҳәеит. Иара ачаи ара деибжьаз зынӡагьы ицқьамызт, аха абас игәыдыҳәҳәаланы, игәыдыҳәҳәаланы рызынтәык зегь гәыдикылон. Даргьы иара убасҵәҟьа дгәыдкыло, иныҳәа-иныԥхьо, абас икәшаны, иухьша ҳхы иахьаат ҳәа абас ҟарҵон. Убри сара сыла иабазоуп. Владислав иаҳаракыра, идунеихәаԥшышьа, иԥсадгьыл абзиабашьа, уи оумашәа иҟан. Иара иоуп ҳауаажәлар ҭаҷкәымк еиԥш ҳаидкыланы аиааира дуӡӡа ҳзыргаз. Сара акы еиԥшымкәа срыҳәар сҭахуп, ҳауаажәлар аиҟәшара ҟарымҵарц. Ҳара рҩыза аӷа ду ҳзиааиӡомызт, Владислав икәша-мыкәша зегьы ҳаргыланы, аӷа хәымга ҳаиааиртә еиԥш аҭагылазаашьа зааиҵаз. Ҳара аӡәк еиԥш ҳаныҟоу ҳхәыҷуп, аха егьа ҳхәыҷызаргьы аӡәгьы дзаҳиааиӡом. Анцәа ду сиҳәоит, иара ихаан ҳауаажәлар акны ишыҟаз еиԥш, абас шәышықәсала иҟалааит, абзиара шәықәзаат, абзиара шәымазаат. Зыжәлар ирзааигәаз, зџьынџьы згәы былуаз, ҳашьцәа мҳаџьырра иагаз ирызхьаауаз, ирызхәыцуаз, дрыгәҭылакны ирымаз, ирыцкәашоз, урҭ рыхынҳәроуп ҳара амчра ҳазҭо, ҳаиқәзырхо ҳәа ззырҳәаз. Владислав дықәԥраа дкәашоит ижәлар рыгәҭаны, ижәлар дрыгәҭылакны. Уи иуаҩра, изааигәара, иҟазаара, Аԥсны абзиабара, уи алахьынҵа, еснагь згәаҵа иҭаҵ, иаҵәахыз, згәаҵантә иаауз, зылахь ианыз, наӡаӡа аԥсра зқәым Владислав Григори-иԥа Арӡынба. Акәашара иара изыркуеит иахьа Гәдоуҭа араион аҿы еиҿкаау ахәыҷтәы ансамбль «Адац», асахьаркыратә напхгаҩы Руслан Дбар, «Аԥсуа кәашара». Владислав Григори-иԥа Арӡынба ихьӡ зху ашҭаҿ иеизаз зегьы. Ҳшәеихырхәоит, аамҭа ԥшааны, шәшьапы шәықәгыланы шәахьҳзыӡырҩыз. Владислав дуӡӡа, ҳаԥсҳа, Аԥсны аҳәынҭқарра ауасхыра зышьҭазҵаз, аҩн дуӡӡа ҳаззыргылаз, изхыбыз, ҳаҩназҵаз, наӡаӡа ихьӡ ҳацзааит. Уи иусқәа, игәыҵхақәа, ихьаақәа ижәлар ирыцын, ижәлар рҿы дыҟан, дырзааигәан, дрызхәыцуан, ирхьааз ихьаан, иргәырҩаз игәырҩан. Убри азоуп ԥсра зиқәым, шәара шәахьгылоу ашҭаҿы, абри амҩа хадақәа руак ихьӡ ԥшьахуп. Абраҟа снапаҿы искуп еиқәыршәоу ашәҟәы. Ашәҟәы иҩуп Гәдоуҭа араион ахада Малиа Валери Уасик-иԥа ихьӡала, иара убас араион аизара аиҳабы Роман Борис-иԥа Базба рыхьӡала. Гәдоуҭа араион еиҿкаау ауаажәларратә хеилакқәа зегьы рнапы аҵарҩит. Иаҳҭахуп ҳара ари ашҭаԥшьаҿ зыԥсҭазаареи згәабзиареи иамеигӡаз, зыжәлар ирыхҭнызҵаз, аҵыхәтәан аибашьра ҳалазгаз, адунеи дуӡӡа ҳазырдырыз Владислав Григори-иԥа Арӡынба 70 шықәса анихыҵуа, абри ашҭаҿы иҟаларц иара ибаҟа. Аганахьала апарк ахәыҷқәа ҭааратәы, инеиааиратәы, уахгьы-ҽынгьы имыцәаӡакәа ҳаиқәзырхаз, иԥсҭазаареи иԥсаҿаԥхьеи ҳаламысқәа цқьазар зацыц. Убри азыҳәан иаҳҭахуп еиҿказарц амарафон, дос илшо алеигаларц. Убри аҟынтә сара агәра згоит абри аҳәара иҟаҳҵаз, ҳабжьы заҳауаз зегьы аҳәынҭқарра аиҳабыра раԥхьа инаргыланы рхы аладырхәп ҳәа. Иҭабуп идуӡӡаны. Еидгылароуп иҟоу, еидгылароуп иҟоу, еидгылароуп иҟоу, агәра жәга. Аӡәы ихала днымхароуп, дыӷәӷәазаргь иага. Убасҟаноуп аԥсуареи аԥсуааи аԥсадгьыли Владислав игәы иҵхуаз анеиқәхуа. Иара ихьӡала 79 амбашьҭақәа ажәҩан ахь иоуҳашьҭуеит. Иара ихьӡала ҳхырхәоит иԥшәма Светлана Родион-иԥҳа Џьергениа лҿаԥхьа. Иҭабуп зегьы рзы, иҭабуп шәџьабаазы, шәааԥсаразы, шәусқәа зегьы рзы ҳаԥсадгьыл Аԥсназы. Владислав дыҟазаауан иҵегь, аибашьра акәымзар. Владислав Москвантә дааӡомызт, дааргон. Иааигәахеит са сымшқәа рымш, шьҭа саԥхьа ишьҭоуп иахьанӡа исзымҳәаз. Сынхон, сынхон сара, иахьанӡа сус агәраҵәҟьа шызгац. Сынхон, зегь шәеиԥш сынхон, аха са сгәы мап ҽакын иҭыхоз. Избон урҭ сымҩақәа зегь сара стәала. Исҳәарц сҭахым зегь ртәы, сырԥырҵит урҭ ҳҭоурых иазныжьны. Сара суал, еснагь сара саҿын, сызцон еснагь аиаша ахыҵхырҭа. Исшәон, исзон зегьы, сызҿыз зегьы, сызнысуаз амҩақәа. Избон, исҳәон зегьы, зегь сара стәала. Иҟан аамҭақәак са сзы ихьанҭаз, еидарак шьҭыхны ԥхьаӡатәыс иансоу, убрагь иамырс, сшьамхы сеихон, сҽаԥсатәны аидара исырҭаз, амҩа цәгьа ансоу, убрагь избон зегь сара стәала. Зегь шәеиԥш сгәырҩон зынгьы, зынгьы сыччон, урҭ схьаақәа шәцәыҵәах. Уажәазы зегь хәмарран сҳәоит, ианба зынӡа урҭ сылабжышқәа. Иахьа зегь шәҿаԥхьа исҳәап, сгәаҵа иҭыхо зегь санашәыжьроуп. Еснагь иахьыҟасҵоз зегь сара стәала. Ауаҩы дуаҩхарц дзынҟьо, дзынԥо, ак ус имкын, ԥхьаҟа дцалар, иаизынирҳәоит, ҭоурыхны ирҳәоит, аӡәыкны ирҳәоит, дфырхаҵамзи, убраҟагь сбираҟ камыжькәа искын, убригь сара стәала. Зегь сара стәала.